Ti'n gwybod pan ti'n ysgrifennu cân fel 'na amdano dy deulu di, nes i ysgrifennu'r gân 'na amdano mam-gu a tad-cu fi, a ma' mam-gu ddim 'ma ragor, a i gallu clywed ti yn rhoi gymaint o emotion mewn i gân fi. Oh God. Oh. Mae e just... Pa, paid â fi cut. Ond mae hwnna'n meddwl y byd i fi, i glywed ti yn rhoi spin dy hun arno fe. Mae hwnna'n cymryd hyder yn gwybod bod fi'n eistedd yn y gadair hefyd. Dwi'n dwlu mam-gu, fy mam-gu a tad-cu hefyd, so... Oh. I have to go with my heart. I have to go with Bronwen. Diolch, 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 diolch. Oh, da iawn ti. Yay! Waw! Diolch. Ie, yeah, o'n i ddim yn disgwyl i ddod mor emosiynol, ond pan nes i droi, o'n i'n gallu gweld beth oedd e'n meddwl i fi hefyd. Oh, I'm going again. Ron, grow up. Ond, a nes i ddweud, os mae rhywun yn neud i fi grio, neu rhoi goosebumps i fi, maen nhw ar tîm Bronwen, so mor hapus.